Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Akken iɛawen-id, kul mi ara d-afeɣ lḥaǧa tecbeḥ, temleḥ, telha, ad wen-tt-id-fkeɣ i kunwi. Surtout, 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 teẓram akk mi ara d-icerreq yiṭij. D acu iḍerrun mi ara d-icerreq yiṭij? Teẓram akk d acu iḍerrun mi ara d-icerreq yiṭij? Mi ara d-icerreq yiṭij, tettili tafat, yettili lḥumman, aɣamac, akken i s-qqaren kra n werbaɛ nniḍen. U d ayen yessefraḥen mi ara d-icerreq yiṭij. Mi ara d-icerreq yiṭij ɣef tmurt taqbaylit, ẓram d acu tt-yettraǧun. Mi ara d-icerreq yiṭij ɣef tmurt taqbaylit, akken ad tebdu tafat, ẓram d acu i yettraǧun tamurt taqbaylit mi ara d-icerreq yiṭij. Tamurt taqbaylit, mi ara d-icerreq yiṭij, mi ara d-tecreq tafat fell-as, ttraǧu-tt tmes, ttraǧu-tt ala ayen n diri. Anwa i yewwin ar wannect-agi? Mi ara d-icerreq yiṭij ɣef tmurt taqbaylit, aṭas ur nebɣi ara, aṭas i ifehmen akken nniḍen ɣef tmurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit d acu-tt? D ttejra, d leḥcic, d iṭij, d igenni azegzaw. Tamurt taqbaylit d aman. Uliɣ qqimeɣ gar yitran, ṛwiɣ leɛba s tmuɣli. Walaɣ-ten am ulla yeksan, i lḥif s ibernas knan, qqaren ncallah iḍelli. Sxelḍen Ceɛban d Remḍan, la Ṭura, la Bible, Lqur'an, rran-d ẓẓerb i tlelli. Cennun ceṭṭḥen i yibkan, iɣaḍ-iten lfil n sselṭan, ɣzan tasraft i yizem aneṣli. Ur tettut ara 25 juin. D ṭurna Tala Bunnan, dinna Lwennas i yeɣli. Imaziɣen n zik kfan, ttgallan jmaɛ liman, di tmurt lbaṭel ur yelli. Ulac acu i ɣ-d-ǧǧan, leḥzab d leɛruc nzan. Ddan d irbiben i lwali, win yesɛan kra lberhan, d lweqt labud ad d-iban, gullen f ssenǧaq-nneɣ ad yeɣli. Ay arrac widak yeɣran, nfut-ten ad uɣalen ansi d-kkan, tamurt ad d-tegri kunwi. Nnaɣ ya Sidi Ṛebbi, bezzaf tḥerṣ tyersi s ixef i yicedda. Bdiɣ lhemm di temẓi, d lɛebd ula d nekkini, tɛelmeḍ s ifadden kkawen. Di lmexx-iw yezdeɣ waḍu n tselbi, ma d ul-iw tezgel-it tayri, di sin fell-i msefhamen. Yiwen la d-yettcetти, wayeḍ iɣebber ccḥani am yesɣaren deg yerqen. At laxert zzin-iyi. Yal iḍ d lǧemɛa ɣur-i, slet d acu i d-qqaren. Asmi ara iɣib iṭij s tziri, ad d-yefk rrɛud d ubruri, asemmiḍ d ideflawen. Ad mmten medden irkulli, d lfaqir neɣ d lɣani, d lefɛayel ara ɣ-d-icafɛen. Leǧruḥ ad cehden d tirni, ad yekfu lekdeb dayenni, d ṣṣeḥ ara d-iqqimen. Ula d win yessusfen s igenni, ad t-id-uɣalen akkenni, ur yettaf wass iṣefḍen. Anda llan at zik-nni, wid ur nefhim lemɛani, am Ferɛun di lebḥer ɣerqen. Wiyak a lɛebd amɣurri, ur k-id-ifeddu usurdi, tardast ara k-d-iṣiḥen. Leḥbab ttwaɣeɣ. Fehmet-iyi a leḥbab ttwaɣeɣ. Ma teslam tcucemteɣ, ur qqaret i ḥedd acimi. D iles-iw i d-yewwi ad gezmeɣ. Imi-w ad zemmeɣ, ad rreɣ awal s timmi. Lukan d lemqam i huddeɣ, neɣ d aman n tala yesluɣ, qebleɣ ma terǧem. Ma yewwi-d ad xlaṣeɣ, ad xellṣeɣ. Neɣ d rrwaḥ ad ruḥeɣ, fiḥel ma teddam-d fell-i. Si zik weḥd-i i ɛaceɣ. Ɣef Rebbi ay ttkaleɣ, ma ɛuṣaɣ tizmer-iyi. Ẓriɣ abrid ara aɣeɣ. Ar deffir ur ttneqlabeɣ, ur qqareɣ i ḥedd rǧu-yi. Tikkelt ar tmeqbert ara rreɣ. Dinna i llan wid jjmeɣ, ad sen-iniɣ jemɛet-iyi. Mačči d uccen ara uɣaleɣ. Deg iḍumman ad ttennḍeɣ, ad skeɛwiweɣ i tziri. Semmḥet-iyi ma sxeṣreɣ. Mačči d aman ay ttesseɣ, ahat izad lbir fell-i. Lukan d takerciwt n Mḥend ad tt-rseɣ. Lḥif d laẓ ur ten-ugadeɣ, xilla i iɛeddan fell-i. Wellah ar d kunwi ay ḥemmleɣ. S yis-wen ay ttedneɣ, ɛfiɣ-awen ma teǧǧam-iyi. Tanemmirt. Tanemmirt. J'ai des choses à dire, mais il faudrait bien que vous me permettiez de... Voilà, tanemmirt-nwen, akken i wen-d-nniɣ, ayen yelhan yelha, ayen ibaḥen ibaḥ, akken yeqqar Lmulud, ayen ifuḥen ifuḥ. Aqcic-agi umi teslam akka, ad k-d-iniɣ, lɛebd-agi, asefru-agi d-yewwi akka, gan aṭas isefra i yesɛa. Yiwwas, ahat. Ayagi akk i d-yenna, llan wid ara t-immagren. Ayagi i d-yenna, llan wid déjà t-immugren. Yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ asefru-agi aneggaru, xaṭer asefru-agi aneggaru, neɣ awal aneggaru-ines, teslam-as. Nekkini, ça me va droit au cœur, akken qqaren. Tanemmirt-nwen. Ay Iqbayliyen, aṭas, aṭas ur neẓri ara d acu teswam. Aṭas deg-wen ur teẓrim ara iman-nwen d acu teswam. Aqbayli, tilelli, aqbayli, igenni, aqbayli, tudert, aqbayli, l'oxygène. D l'oxygène n Tefriqt Ugafa. D nekkni i sen-d-yettarran tarwiḥt. Ɣas akka qwan ugad ara d-rren leḥyuḍ, ugad ara yeɣlin ar daxel les précipices, ar daxel lebyur, ur ttuɣalen ara ad d-nefsen. Yerna ur ttɛeṭṭilen ad teslem yis-sen. Qqaren-ak: rira bien qui rira le dernier. Aṭas seg Iqbayliyen i yetterkaḍen taqbaylit. Aṭas seg Iqbayliyen i yetterkaḍen Iqbayliyen. Axaṭer sɛan afus ar iɛerbuben. Meɛna, ḥadret ad tettum. Ḥadret ad tettum belli Aqbayli iḥemmel-it kan Uqbayli. Ulac wi k-iḥemmlen nniḍen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.